Blöytur. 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 Glóm. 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 Aldrei. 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 Hlaupa. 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 Syngja. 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 Sonur. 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 Tilfinning. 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 Hattur. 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 Fylla. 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 Bæði. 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 Blautur. Blautur. Glóm. Glóm. Aldrei. Aldrei. Hlaupa. Hlaupa. Syngja. Syngja. Sonur. Sonur. Tilfinning. Tilfinning. Hattur. Hattur. Fylla. Fylla. Bæði. Bæði. Hníf. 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 Fiskur. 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 Lof. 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 Hætt. Hætt. Hætt.
Hætt. Ódýr. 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 Gott. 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 Kvíld. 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 Hrópa. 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 Grænn. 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 Bitur. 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 Hníf. Hníf. Fiskur. Fiskur. Lof. Lof. Hætt. Hætt. Ódýr. Ódýr. Gott. Gott. Hvíld. Hvíld. Hrópa. Hrópa. Grænn. Grænn. Bitur. Bitur. Hittast. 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 Takk. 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 Hlátur. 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 Fluga. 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 Skór. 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 Sett. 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 Andlit. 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 Brauð. Brauð.
Brauð. Brauð. Sýna. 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 Synda. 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 Hittast. Hittast. Takk. Takk. Hlátur. Hlátur. Fluga. Fluga. Skór. Skór. Sett. Sett. Andlit. Andlit. Brauð. Brauð. Sýna. Sýna. Synda. Synda. Stól. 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 Blár. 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 Langt. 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 Gult. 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 Para. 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 Grænmeti. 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 Skrifa. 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 Auga. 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 Súr. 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 Kalt. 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 Stól. Stól. Blár. Blár. Langt.
Langt. Gult. Gult. Bara. Bara. Grænmeti. Grænmeti. Skrifa. Skrifa. Auga. Auga. Súr. Súr. Kalt. Kalt. Fingur. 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 Ungur. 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 Taka. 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 Bera. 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 Nef. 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 Dóttir. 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 Tannlæknir. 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 Eldhús. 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 Björn. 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 Olboa. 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 Fingur. Fingur. Ungur. Ungur. Taka. Taka. Bera. Bera. Nef. Nef. Dóttir. Dóttir. Tannlæknir. Tannlæknir. Eldhús. Eldhús. Björn. Björn. Olboa. Olboa.
Tá. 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 Nu. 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 Snokker. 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 Svin. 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 Ást. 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 Skilja. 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 Sulta. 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 Sætur. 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 Gott. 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 Nota. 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 Tá. Tá. Nú. Nú. Snákur. Snákur. Svín. Svín. Ást. Ást. Skilja. Skilja. Sulta. Sulta. Sætur. Sætur. Gott. Gott. Nota. Nota. Líkami. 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 Aftur. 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 Höggva. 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 Kanína. Kanína. Kanína.
Kanina. Dapur. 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 Gamall. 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 Ljón. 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 Byrja. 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 Hamingjusöm. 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 Kýr. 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 Líkami. Líkami. Aftur. Aftur. Höggva. Höggva. Kanína. Kanína. Dapur. Dapur. Gamall. Gamall. Ljón. Ljón. Byrja. Byrja. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Kýr. Kýr. Nemandi. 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 Örugt. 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 Fjólublátt. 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 Nammi. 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 Klæðast. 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 Bíttu. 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 Fullur. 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 Íkring. Íkring.
Íkring. Íkring. Reiður. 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 Þvo. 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 Nemandi. Nemandi. Örugt. Örugt. Fjólublátt. Fjólublátt. Nammi. Nammi. Klæðast. Klæðast. Bítu. Bítu. Fullur. Fullur. Íkring. Íkring. Reiður. Reiður. Þvo. Þvo. Skæri. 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 Spyrja. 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 Fá. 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 Brjósti. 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 Skera. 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 Blása. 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 Fótur. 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 Kvöldmatur. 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 Kennari. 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 Reiðhjól. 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 Skæri. Skæri. Spyrja. Spyrja. Fá.
fá brjósti brjósti skera skera blása blása fótur fótur kvöldmatur kvöldmatur kennari kennari reiðhjól reiðhjól stöðva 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 íþróttir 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 klára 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 rétt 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 gera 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 skrifborð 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 skýjað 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 öxl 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 binda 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 svangur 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 stöðva stöðva íþróttir íþróttir klára klára rétt rétt gera gera skrifborð skrifborð skýjað skýjað öxl öxl binda binda svangur svangur
Sitja. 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 Höfrungur. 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 Telja. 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 Möyr. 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 Falla. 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 Hestur. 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 Bros. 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 Fljótur. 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 Ita. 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 Von. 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 Sitja. Sitja. Höfrungur. Höfrungur. Telja. Telja. Möyr. Möyr. Falla. Falla. Hestur. Hestur. Bros. Bros. Fljótur. Fljótur. Ita. Ita. Von. Von. Ein. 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 Athuga. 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 Klientur. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá.
Fara framhjá. Í. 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 Læra. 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 Móðir. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Mús. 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 Taska. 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 Ein. Ein. Athuga. Athuga. Klientur. Klientur. Fara framhjá. Fara framhjá. Í. Í. Læra. Læra. Móðir. Móðir. Aftur á bak. Aftur á bak. Mús. Mús. Taska. Taska. Tjóða. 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 Stórt. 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 Köttur. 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 Lesa. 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 Franka. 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 Drepa. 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 Sykur. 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 Vatn. Vatn.
Vatn. Vatn. Brútt. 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 Sjá. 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 Sjóða. Sjóða. Stórt. Stórt. Köttur. Köttur. Lesa. Lesa. Frænka. Frænka. Drepa. Drepa. Sykur. Sykur. Vatn. Vatn. Brútt. Brútt. Sjá. Sjá. Fíl. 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 Skyrtu. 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 Sokkar. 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 Drykkur. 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 Froskur. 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 Hægur. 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 Tilstaðar. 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 Ljótt. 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 Þyrstur. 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 Kannski. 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 Fíl. Fíl. Skyrtu. Skyrtu. Sokkar.
Sokkar. Drykkur. Drykkur. Froskur. Froskur. Hægur. Hægur. Tilstaðar. Tilstaðar. Ljótt. Ljótt. Þyrstur. Þyrstur. Kannski. Kannski. Borða. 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 Umferð. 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 Tala. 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 Hár. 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 Mála. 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 Þunnt. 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 Hratt. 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 Lifa. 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 Steikja. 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 Ömmu. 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 Borða. Borða. Umferð. Umferð. Tala. Tala. Hár. Hár. Mála. Mála. Þunnt. Þunnt. Hratt. Hratt. Lifa. Lifa. Steikja. Steikja. Ömmu. Ömmu.
Eftir. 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 Benda. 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 Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Óhreint. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Lána. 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 Veður. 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 Teningar. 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 Setja. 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 Säga. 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 Efter. Efter. Vänta. Vänta. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Óhreint. Óhreint. Líta út. Líta út. Lána. Lána. Veður. Veður. Teningar. Teningar. Setja. Setja. Segja. Segja. Flytja. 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 Þörf. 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 Þurft. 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 Halda. Halda. Halda.
Halda. Open. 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 Tígristýr. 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 Bók. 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 Vinna. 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 Era. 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 Hrísgrjón. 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 Flytja. Flytja. Þörf. Þörf. Þurft. Þurft. Halda. Halda. Open. Open. Tígristýr. Tígristýr. Bók. Bók. Vinna. Vinna. Era. Era. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Black. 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 Klukka. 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 Lögreglumaður. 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 Með. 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 Kaldur. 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 Starf. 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 Eins og. Eins og. Eins og. Eins og. Hvar. Hvar.
Hvar. Hvar. Svaraðu. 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 Bursta. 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 Black. Black. Klukka. Klukka. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Með. Með. Kaldur. Kaldur. Starf. Starf. Einsog. Einsog. Hvar. Hvar. Svaraðu. Svaraðu. Bursta. Bursta. Háls. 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 Saltur. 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 Þumalfingur. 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 Njóta. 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 Slæmt. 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 Nautakjöt. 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 Strokleður. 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 Höfðingja. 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 Ganga. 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 Koma. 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 Háls. Háls. Saltur. Saltur. Þumalfingur.
Þumalfingur. Njóta. Njóta. Slæmt. Slæmt. Nautakjöt. Nautakjöt. Strokleður. Strokleður. Höfðingja. Höfðingja. Ganga. Ganga. Koma. Koma. Dýrst. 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 Veit. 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 Deia. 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 Niður. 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 Elda. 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 Munni. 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 Loki. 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 Sova. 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 Skólaframboð. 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 Hreint. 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 Dýrst. Dýrst. Veit. Veit. Deyja. Deyja. Niður. Niður. Elda. Elda. Munni. Munni. Loki. Loki. Sofa. Sofa. Skólaframboð. Skólaframboð. Hreint. Hreint.
Stígvél. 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 Fjölskylda. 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 Ríkur. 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 Maga. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Önd. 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 Baka. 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 Frente. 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 Hugsa. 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 Pennaveski. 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 Stígvél. Stígvél. Fjölskylda. Fjölskylda. Ríkur. Ríkur. Maga. Maga. Á bak við. Á bak við. Önd. Önd. Baka. Baka. Frændi. Frændi. Hugsa. Hugsa. Pennaveski. Pennaveski. Hvenar. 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 Fara. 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 Dýr. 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 Fylgja. Fylgja. Fylgja.
Fylgja. Hjálp. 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 Diskur. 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 Keira. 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 Finnst. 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 Fjarverandi. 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 Hádegismatur. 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 Hvenær? Hvenær? Fara. Fara. Dýr. Dýr. Fylgja. Fylgja. Hjálp. Hjálp. Diskur. Diskur. Keira. Keira. Finnst. Finnst. Fjarverandi. Fjarverandi. Hádegismatur. Hádegismatur. Lágt. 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 Kennslustofunni. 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 Kartöflu. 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 Kaupa. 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 Vinnur. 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 Litur. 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 Hönd. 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 Hringur. Hringur.
Hringur. Hringur. Fátækur. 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 Blæs. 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 Lágt. Lágt. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Kartöflu. Kartöflu. Kaupa. Kaupa. Vinnur. Vinnur. Litur. Litur. Hönd. Hönd. Hringur. Hringur. Fátækur. Fátækur. Blæs. Blæs. Vé. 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 Áhyggjur. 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 Leika. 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 Gafall. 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 Þykkt. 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 Hvolpur. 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 Hundur. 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 Alveg. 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 Draumur. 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 Rautt. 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 Vé. Vé. Áhyggjur. Áhyggjur. Leika.
Leika. Gafal. Gafal. Þykkt. Þykkt. Hvolpur. Hvolpur. Hundur. Hundur. Alveg. Alveg. Draumur. Draumur. Rautt. Rautt. Geitur. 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 Bjóða. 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 Stóraðir. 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 Finna. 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 Svínakjöt. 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 Lexía. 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 Kenna. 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 Armur. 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 Grípa. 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 Reyna. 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 Geitur. Geitur. Bjóða. Bjóða. Stóraðir. Stóraðir. Finna. Finna. Svínakjöt. Svínakjöt. Lexía. Lexía. Kenna. Kenna. Armur. Armur. Grípa. Grípa. Reyna. Reyna.
Porca. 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 Traga. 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 Fein. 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 Afsökun. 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 Brjóta. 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 Út. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Grár. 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 Lítið. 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 Hringja. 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 Borga. Borga. Draga. Draga. Fein. Fein. Afsökun. Afsökun. Brjóta. Brjóta. Út. Út. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Grár. Grár. Lítið. Lítið. Hringja. Hringja. Tönn. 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 Morgunmat. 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 Mjög. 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 Stemma. Stemma. Stemma.
Stemma. Illa. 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 Pepar. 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 Pils. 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 Matur. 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 Vaksa. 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 Tittnar. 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 Tönn. Tönn. Morgunmat. Morgunmat. Mjög. Mjög. Stemma. Stemma. Illa. Illa. Pepar. Pepar. Pils. Pils. Matur. Matur. Vaksa. Vaksa. Dyrnar. Dyrnar. Au. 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 Snúa. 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 Frábært. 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 Samloka. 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 Veikur. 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 Dýragarðinum. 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 Snerta. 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 Ungfrú. Ungfrú.
Ungfrú. Ungfrú. Kjúklingur. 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 Mjólk. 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 Á. Á. Snúa. Snúa. Frábært. Frábært. Samloka. Samloka. Veikur. Veikur. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Snerta. Snerta. Ungfrú. Ungfrú. Kjúklingur. Kjúklingur. Mjólk. Mjólk. Fyrirgefðu. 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 Svartur. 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 Hæð. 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 Breyting. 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 Standa. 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 Selja. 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 Välja. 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 Låka. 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 Fader. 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 Erfitt. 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 Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Svartur. Svartur. Hæð.
Hæð. Breyting. Breyting. Standa. Standa. Selja. Selja. Velja. Velja. Loka. Loka. Faðir. Faðir. Erfitt. Erfitt. Læknir. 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 Vilt. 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 Gefa. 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 Hata. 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 Falleg. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Lím. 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 Rannsók. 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 Refur. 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 Auðvelt. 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 Læknir. Læknir. Vilt. Vilt. Gefa. Gefa. Hata. Hata. Falleg. Falleg. Skipta um. Skipta um. Lím. Lím. Rannsók. Rannsók. Refur. Refur. Auðvelt. Auðvelt.
Sterkur. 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 Stutt. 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 Teikna. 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 Yfir. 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 Tvöl. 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 Thans. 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 Foreldrar. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Föt. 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 Gráta. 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 Sterkur. Sterkur. Stutt. Stutt. Teikna. Teikna. Yfir. Yfir. Tvöl. Tvöl. Þans. Þans. Foreldrar. Foreldrar. Horfa á. Horfa á. Föt. Föt. Gráta. Gráta. Hoppa. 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 Hlusta. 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 Senda. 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 Badminton. Badminton. Badminton.
Badminton. Segðu. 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 Hafa. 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 Buxur. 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 Minnisbók. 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 Heimsækja. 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 Fótbolta. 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 Hoppa. Hoppa. Hlusta. Hlusta. Senda. Senda. Badminton. Badminton. Segðu. Segðu. Hafa. Hafa. Buxur. Buxur. Minnisbók. Minnisbók. Heimsækja. Heimsækja. Fótbolta. Fótbolta.